Alright, Skatta, we back. Yes, sir, yeah. A yuh bredrin? Yes, man. Dis bredrin yah now is a bredrin weh I come a is a come see, born inna dis city. Up deh so. Right? Yeah. Tell mi bout him. Love mi mother, love mi. Love mi daddy. Happy bwoy, willing bwoy. So, through dat, him and him grounds. If di father up deh and him nuh have di money, and call him seh fi come do a 2 day or a 3 day fi him, nuh bother feel any way, man. Him a come do weh daddy fi do. Right, so, weh mi a tell yuh? Right now, mi and him a friend. More time mi see him a carry water go gi animal. Right? All man mi mek go through, mi haffi tek him in and gi him 2 pan a water, di sun too hot fi him. Right? So sometime, yeah, some people woulda seh a mi dis or a mi dat. But a di willingness a di ground and di man, weh di man a come from. Yuh nuh see it? And him nah come tell I seh him a go come, and him nuh come. Yuh nuh see it? Him just a upfront when di time come and when him seh, "Bwoy, mi nah come tomorrow," and him just tell everybody already seh him nah come. So, a just so it is, talk. Talk to mi about farming. How yuh can bring di youth back to Jamaica to farming? Well, I best is environment of life, yuh know, 'cause mi nuh see nothing better inna Jamaica more than farming, 'cause nuh mek sense yuh go do it wrong. Better yuh do it likkle farming, 'cause yuh can drive more and more better. So a it mi do from mi a youth coming up. But di youth dem will seh it hard. Weh seh it hard? A yuh want it fi hard, yuh know, 'cause if yuh siddung and fold yuh hand, it nah come, yuh know. A yuh haffi mek things come to yuh perfection weh yuh want it, 'cause if yuh siddung and yuh fold yuh hand, a so yuh seh it hard. But a yuh haffi put out a yuh hands, a so I get fi I bread. I nuh siddung and seh it hard. Give man know from when yuh, Talk to dem. Tell di world yuh story. Yeah, man, I work from I a 13. And yuh name. Yeah, man. Tell him. See him, tell him. I nuh ramp fi work, I start from I a 13, I a work. I am Thomas. Yeah, man. And what do yuh plant? Mi plant pumpkin, potato, yam, every likkle thing weh mi can plant. Weh mi have inna mi, anything weh mi see fi come around, mi jam it. Fi achieve. Yeah, man, fi achieve something. When yuh find struggles inna life, how yuh meds yuh out of it? What do yuh read? Well, sometimes inna life, yuh know, so, yuh go, mi nuh even talk bout seh struggling still, 'cause when yuh seh struggling, dat just like seh yuh done put yuhself towards seh, just as mi tell yuh a while ago, yuh da fold yuh hand and seh nothing cyaan turn. So mi never seh, mi nuh seh struggling nuh hard, yuh know, and mi nah go seh, yeah, it nuh hard, yuh know, but a yuh haffi mek yuhself be a man, fi mek it promote yuhself. If yuh nuh promote yuhself, it nah go come. A so mi know it as. Yes, man. Yeah, man, 'cause if yuh siddung and fold yuh hand every day, dat mi tell yuh, yuh haffi go seh it hard. A so di piece a paper come, yeah, man. Mi tell yuh already, yuh know. Yuh haffi work fi weh hard. Mi tell yuh already. It hard, yuh know, but yuh haffi go work, yuh know. Pumpkin dem plant, yeah. Tell yuh seh a pumpkin dem plant, yeah. Night time just a come out. Pumpkin, a dat him a work pon. Bush. If yuh see pumpkin, when I just done look like field dem a chop. Chop it down flat, level down. So now, balance inna your life as far as family life. Out of di pumpkin business, yuh can build yuh house, send youth dem to school. We know farming tough, 'cause we growing it inna di yam hills inna Manchester, but how do yuh budget it fi mek it? Well, mi a tell yuh how I budget it now. I usually work 7,500 a week. And mi nuh fraid fi tell yuh dis. Just like mi work 7,500, buy a quarter bunna. See? Mi must can buy, mi mix like half drum a water dis a week. Next week mi come, mi bun one another half drum. So in di week, mi bun a one drum. A so mi survive out a 7,500. So a deh so mi a come from. Yeah, man, and mi nuh mek miself weary, and mi nuh grudge yuh fi your one. Mi seh, a dat mi a try mek mi life happen. 7,500 a week. Yeah, man, from deh so mi a come. Yeah, man. And a deh so mi try and try turn miself, dat mi can financial miself. Mi nuh must haffi go seh mi haffi come run down fi seh, dis a week mi haffi come help yuh fi get a 7,500. Because mi and dem bless and mi give thanks to di Father jump to I. So who teach yuh? Who teach mi? A man name Brother Lindsay. Him live up a Mount Pleasant. Yes, sir. Yeah, man. Yeah, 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 yeah. Mi a come from a working class deh so. Mi and di same guy deh. A deh so we a come from. Yeah, man. See, a Iration do dat to dem. Yeah, man, mi a tell yuh. When I move, when Yeah, man, I want to get in the story now. I want to a fi unu time, yuh know, a farmer time. What wi a try fi do is tell di government seh, look, yuh see, our program is about Up Jamaica. Yes, sir. It's about land ownership, promote di positive. Yes, man. Mi nuh really, Jamaica good life nuh mean, Jamaica good life mean pick a lemon offa di tree. That's what it mean. Yeah, yeah, yeah. Right. It nuh mean car, house, smoke, drink. No. That's not what it mean. That's not what it mean. It mean tek out a yam outta di ground. Yeah, man. 'Cause nothing nuh get better than food. Nothing nuh better than food. True. Yeah, man. Yuh see mi? Yuh haffi promote food. 'Cause food come before woman, and if yuh nuh eat food, yuh cyaan touch di woman. Yuh hear weh mi seh to di I, Jah? Yuh hear weh I seh to di I? So nothing nuh better than food. Nothing nuh better than food. Food first. A food first, everything. So go inna di ting, 'cause anybody who produce food, go represent yuhself, man. Yes, man. Go tell di world about yuh. Yes, man. Come through, man. Go on through. Because this a fi unu time, fi sure. Yes, man, a fi I time, man. And I have some mask fi unu too from Jamaica Good Life. See it deh? Yeah. So when unu go inna di public, yes, sir, protect unu self. Because unu haffi stay safe. Yeah. Share dat wid yuh brothers. And stay alive, 'cause it a come, yuh know. It a come, man. Up to yesterday, mi a listen news. Di ting a come, yuh know. It a come, yuh know. So this is from Jamaica Good Life. Yes, man. Mi a go unu nuff fi it. Di fans dem buy it. Yeah, man. And tell mi fi bring it. All right, sir. So when unu inna public, make sure. Make sure secure yuhself. Yeah. Yes, man. Yes, man. So this is a good look for Jamaica. So now what wi try fi tell di Prime Minister, 'cause this is a up ting fi Jamaica. So di simple ting wi want dem fi do is, fi di foreigners, wi want dem fi don't tax di foreigners pon tractors and equipment fi di next generation. So wi send out this message to dem fi tell dem seh, look, let di foreigners ship in tractors and nuh charge dem. Yes, no, man. Yeah, man. Yo, no, man, yuh right. 'Cause yuh hand power alone cyaan do it, yuh know. Hand power alone cyaan do it. Yo, no, man. Yuh want tractors. Yuh right. Yeah, tell him, man. Friday in deh. And a chat. Mi a chat and a gwaan. Nothing inna my life, yuh know, I just want tractor mi want inna fi I life, yuh know. And dat him a, hey, him go I just want tractor mi a talk about inna fi I life, yuh know, not if and down deh, yuh know. Him man go look pon all di tractor. But yuh hear weh I seh to di I? Yes, go back down and stop. For certain things, yes, dem don't want. Seh mi win di Super Lotto. Wi have one hell of a tractor up yah, Rasta. So wait a minute. All this time di government couldn't give unu a tractor fi seh share it up or one man run it and lease it. Wi da want dat. Not even one tractor. One. Mi a show di I more produce than mek for when one tractor come down inna di place. Not even one tractor. When one tractor come down inna di place, di man dem look inna yuhself and So wait deh, so wait. Drop one tractor. So hear weh wi do pon Jamaica Good Life. Hear weh wi seh. 'Cause hear weh wi seh. 'Cause Scatter, what wi a go do is dat wi kinda subliminally talk to di big man dem a foreign. Yes, I. Dem I want fi meet, yuh know, Natty. 'Cause enough big man out deh watch di show, yuh know. And dem I want fi see, and yuh see, dem, weh di big man dem a look for, a unu. 'Cause mek mi tell unu so honestly, this is what di program do. A big man have 8 acres and him seh, "Yo, Ron, mi need fi plant some yam, but mi need some trustworthy farmer." Yeah. 'Cause wi hire farmers fi work fi people. Yeah. So now him seh, "Yo, Ron, link mi up wid something." So mi link him up wid di uncle. Yeah. Uncle plant 300 head a yam pon fi him land. Yeah. So now him happy. So now when di big man dem a sue unu, dem a seh, "But wait, Ron seh dem need a tractor." Yeah, man, wi need a tractor. So if dem bring a tractor now and start work wid unu fi push di farming, 'cause di whole, yuh see di next wave a di world, a just food, yuh know, bredda. And di tractor weh wi need. A water and food a only two ting a go be imported inna di new world, yuh know. Yeah. Water and food. Di tractor weh I need, weh wi need. So di big man dem weh a listen to this, this is unu time. See di man dem deh. Yeah. Gi unu name, please. I'm Thomas. I'm Bengman, known as Clifton Golden. Ferguson. Mikey Thompson. What would a tractor do for you, Mikey Thompson? Well, I would like a tractor too, 'cause mi, dem amongst mi friends and family who do farming, and mi can drive and everything like that too, so mi could operate it. Yeah, man, a driver this man. Yeah, man, mi a driver too. Yeah, man. Operator. So this is Whitney. Yeah. So if we get the big man, there's a big man listening to this, we a go seh, "Yo, Ron, mi bring the tractor in." Yeah, right. Anytime, anytime. Yeah, man, if I get this a tea park inna mi yard, man, we have too much thing. When rain fall, No vehicle even can go in deh fi load. Yuh haffi carry come way back out a road. It a go set up. From wi get di tractor, it haffi set up. From di tractor come, wi From tractor come, all hole is here. Yuh know dat, wi have river and so too, wi woulda need all di tractor fi clear part a river. Yes, sir. Then mi nuh believe seh a only Noisy River deh. No, man, a Dry River, man. From di river clean deh right now and gone through, so mi banana walk nuh inna no water. So di tractor woulda help on dat situation too. Fi help wid di river. So one tractor can help everybody? Yeah. Yes, but wi nuh want more than one, man. But one day, man, a get a 2 day, yuh know. Fi work weh yuh haffi do, yuh know. And di tractor can do a lot a work fi day. And then unu woulda split up di profits wid di pumpkin, cause di man who own di tractor woulda seh, "Gi mi dis, gi mi dis," and pay fi it. Yeah, man, everybody coulda come together, man. Buy gas oil if a gas oil or anything. Yeah. Yeah, this is the solution, right? Right away. Dragon? Cause what I've been preaching online is if the government just listen, just listen now. Di man dem waan work, but why di youth dem nah farm is because a technology now. Dem nuh suppose to dig no machete hole when white man have tractors and ting and unu siddung yah like seh unu cyaan drive. Mi fork inna house and mi pick around deh so. And dat yuh haffi go hold inna right now, mi haffi look fi slavery ting dat. Yeah, wi a seh to di eye. Because there is land deh. So I can tell yuh about di tractor. Road dem waan clean back, and if yuh have a tractor, can able fi go work dem. So dem have wi stuck pon slavery. Right, right, true. Yeah, on top. And di reasoning now is fi di big man. Yes, yes. When mi try fi appeal to, mi do di work fi travel. And mi dedicate mi life to it. Mi life savings buy di car weh yuh see deh so. Yes, man. So mi done. Yeah. So unu, when mi need pumpkin, know weh fi drop it inna di car. Alright? Okay, yeah. So what mi a go do now is fi constantly subliminally talk to da man deh weh know seh him can help wi inna Witney. Yes. There's a man weh a listen to di program. Program, yeah. Him retired, yuh know. Yes. Him have about 300,000 at di bank, just a siddung. And him wife deh deh. You mean 300 million? Yeah, dem put him send two come gi I. Dem own deh, yuh know. But if him just call yuh and seh, "Scatter, mi a bring di tractor." Yeah, man, mi want to, Rasta. Because at di end a di day, di way mi a look pon Jamaica 2050. Yes. Mi nah look pon tomorrow, yuh know. Mi a look pon tomorrow, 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 tomorrow. Yeah, yeah. And if di Chinese dem a come in, yes. Wi a talk about aggressive farming, and yuh cyaan do aggressive farming without technology. Exactly. Yeah. And that's why di youth dem nah do it. Mi nuh think seh man shoulda still dig yam. A Saint Mary mi used to dig white yam. So mi think seh a big screw ting suppose to dig yam. Yeah, yeah. Yuh see what mi a seh? Just turn it inna di ground and mek it turn round and turn round. Yuh see what mi a seh? Wi nuh suppose to dig yam hole. I did a seh to di I seh, inna di digging a di tractor. When yuh a di tractor, yuh a so much different. Yeah, boy, I want yam tick hole, I want machine. Yuh go zzz and tek out di yam tick hole, put it down deh so. When wi a get di tractor, wi a go get one some blade. A fall style. Wi and two style di I want it, yuh know. Dis a six teeth. Wi a go down inna di dirt. A 12 disc tractor. Dat a yam hill. When mi want, dat dis a yam hill. And banana. And banana hole. When mi want di potato and pumpkin. Potato hole and ting fi go pon. Dis a go rip it first and put on di other one and do it so. A dat yah a deal wid, yuh know. Yes, sir. And black man too much, unu feel so much, yuh know. Alright. A machine a do di work. A machine a do di work, yuh know. Move him down di line. Irish potato come yah too, yuh know, bredda. Alright. A true, man. Irish potato come yah too, yuh know. Yeah, man. When mi done do pon mi program, wi nuh blame people, wi nuh curse government. No. Rasta. Wi tell dem fi appeal to di ancestors. Andrew Holness, di whole a unu, unu had a grandmother, unu had a grandfather. Yes. Unu will be worthless to think seh black man suppose to still a sling machete and hoe and pickaxe. Machete should nah fling again, man. A tractor shoulda inna di city. So, all wi a ask unu fi do, change di laws so di foreigners can ship in di ting dem, don't charge dem no fees fi clear it. Nobody nah ask fi nothing fi free. No tax. No tax. All wi a ask unu fi do, unu must sensible enough, unu go school. A simple laws fi change. Yes. It nah go cost nobody nothing. No. No, man. So then more foreigners would waan seh, yuh know, if di law did change and mi can bring in a tractor, then mi nah bring in 7, 10, 100. And then Jamaica woulda change. Every man waan stay on pan tractor and go and just a plow up and Yes, man, and do it. Fertilize. Fertilize. Serious thing. Yuh see mi? Dem thing deh we desire. Because what we want to do is aggressive farming so that Jamaica can get so much food that we can feed ghetto youth dem and di crime low. Yeah, Bob Marley seh, if yuh hungry, yuh a go angry. Yeah, man. So right now, mi see, mi buy a breadfruit yesterday fi $200 now. Watch there. Two, 'cause mi nuh supposed to buy breadfruit, yuh know. Yes, Rasta. If it die, but mi just buy it for a principle and mi seh, blouse and skirt, $200 fi a breadfruit inna Jamaica. And a foreign mi a pay 7 US fi it. 5 US. But yuh be pay fi pound a yam. Two. 250. 250. $300. So 300. $300. So yam gone up now. Yeah, man. Wicked. It used to be $60 a pound, right? Yeah, yeah. And because of Corona, it shot up? Yes. Tell us how di math with di yam. Why did it shoot up so? Yeah, what? Yuh see, so dem yah time a nuh really yam time yet. So man, yuh can find one likkle bit a yam. First, mi yam, a so yuh sell every year. Him get di price. And now inna market, enough yam nuh deh now. Inna one supermarket. Inna supermarket, yuh can buy it. Enough yam nuh deh now. Yuh can buy it inna supermarket. Yuh can buy it inna there. Yuh can buy inna supermarket. See, see, if mi a buy piece a fruit, mi only buy it inna supermarket. Di nucleus fi wi, di farming organization. Mi a buy food when mi see inna market. Yes, sir. Di group a man a di nucleus fi di Witney Farming Organization. This is di Witney farmers? Yes, man, we are Witney farmers. Dem a di nucleus. Yeah, man. Oh, we never know that. Yeah, man. Spirit. Okay. We can't see this yah man, Rasta. Mi wonder if him pass through. Yeah, man. Who that? This man. Right? Brother. Yeah. More time mi pull mi window and mi see a come. So we hope for the best. Just call him in and I and him there and then. Mi is a fireman, yuh know, Capleton. Yuh know, see. So anything we left fi bun, we haffi just bun and hide wiself and yuh a go do sitten, yuh a go do sitten. See weh mi deh? Yeah. A so we work. I hope a lot of people are listening to it. What's your story? Same thing like we hear dem. Just farming. Yeah. Yuh haffi give him, tell him your views. Yeah. When yuh grew up, what age yuh start the farming? Yeah, man, when mi grow up, start do likkle farming, raise mi goat, cow, and cut likkle wood a bush, cut down tree and cut likkle lumber go sell and mek a living, see. And enough a di foreign woman dem want a farmer man, yuh know. A nuh joke yuh a mek, man. So mi just, oh, yuh mean a joke mi a mek? See, a nuh joke yuh mek it. Serious thing. So, weh unu going need is a woman weh can help unu fi Yuh know, yuh know why this push the thing. Man, man, oh, mi want fi deh pon yuh, yuh know. Hey, look now, mi nuh inna no leh-leh thing, yuh know. Anna, weh mi deh? Put mi pon it. Yuh deh pon it. I will tell yuh. Who's this man? Weh him name? Him a di elder. Jesse James, Jesse. Go over this. A Ricketts, James Ricketts. Tell me about yourself. Yes, boy. So what do you farm, sir? Banana, pumpkin, plantain, and what again? Sure. How old are you? 61. So unu look like unu happy round here, so. Yeah, man, boy, a just help want inna here, yuh know. What unu need? Boy, want some good help, like tractor and farmer and fertilizer and weh yuh haffi give di farmer. Hey, yuh see. Never tell none a dem thanks yet, yuh know. Him, yuh see. Tell him about your driving experience. Jesus, mi nuh want all dat deh part deh. Hey, is it 39 year pon di black tar. Clean as a whistle. Terrible. Yes, man, and mi lef it and tek up farming. All right. Yeah, yuh know why? Di farm nah tell mi seh mi late. Di farm nah tell mi seh, "Oh, yuh nuh come a work yesterday, bredrin." Ray, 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 ray. Farm nah tell mi seh, "Boy, punch a tyre, drive a tyre." No, sir, mi nuh inna dem sitting deh. Farmer seh, "Yeah, weh yuh come? Come tek care a mi, and mi look after yuh." Farm is your woman. Mi have different farmer wife. Second wife. Yeah. Love her. Oh God, plus tax. Yes. Whitney. Yeah. Mi nah tarry, yuh know. Mi just a mek a movement, so. Definitely. It's a pleasure. Take a shot inna banana van. It's a pleasure. Yes, sir. Mi haffi see di van, man. Yeah, man. So your banana field. Yeah, my banana field. Mi haffi go buy some banana from yuh, man. Yeah, man. Let's go buy some banana. And mi son van. Eh. Yeah. See it deh, people. Right now, we a go buy some banana right now from di man. So, nuff more banana yuh have? Full nuh, man. A ready dem fi ready up, yuh know. But mi have it down deh, man. Ready fi ready up, mi general. Wow, look at that. Wow, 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 people. So I forget yuh number, man. Weh yuh number? Mi nuh have no phone. Mi need to get a phone, but mi live down di bottom. Yuh pass here when yuh coming up? Yeah. There's a truck at di gate. Yeah. A DAF, a Leyland DAF at di gate. Okay, that's my home. That's you. Yeah, that's my home. And now we know weh fi mek mi can get mi things dem. Yes, man. Hear weh we a go do. Mi a go check di wallet. Mi a go show di people dem how it work. Mi a go show di people dem seh, when yuh buy directly from di farmer, di price is better. Thank you very much. So now, here mi want yuh fi do. Mi want yuh fi tek out a whole, tek out di whole. Di one yuh ready fi eat? All a dem yah. Dem yah fi ripe, this a fi ripe. All right, mi a put one pon mi head. Yeah, out a farm, yuh know. Yeah, man, out a farm. Mi a go see unu tomorrow. All right, man. All right. Manners, manners. Respect, respect, respect. Respect. We a go see unu. We a go keep it going. Yes, yeah. All right. I a go see more too. Yes. Yeah, man. I'm a come to di field. Okay. Yes, yeah. General. Yes, yes. So this is Whitney. Yes, sir. Look pon it, man. Nobody remember Whitney from dem see with di banana. Yeah. Yeah, man. Nobody seh banana still deh Whitney. Yeah. And seh dem know it fi years and years. Yes, sir. Yuh seh Jamaica good life. Di best. So Jamaica good life. Jamaica good life, di best inna di whole universe. So now yuh wah do? Put on di banana deh so, so hear wah. Mi a go do a test fi people. Mi a go give this man this. Yes. And yuh a go see weh him a go put down yah so. Yes. So show unu when unu buy directly from di farmer, how dem tek care a unu wid cane and everything. Dem just put down weh dem feel dem waan give yuh as a gift. Because weh unu haffi do, unu haffi buy from di farms. When unu buy unu produce, and give mi one a di ripe one, yuh know. No, one a di cook, one a di ripe. And see it deh, man. Look deh, sir. Look deh. Boom! See it deh. He's a superstar. Doesn't it feel better to sell on the farm? Yes. 'Cause yuh nuh haffi go nowhere, drive, go nowhere. No, yuh nuh haffi go nowhere and nobody nuh haffi trouble yuh. Yeah. All right, my brother. Love and thanks. Love and respect and energy. All right? Take care of yourself. I want to know your name. Randy, man. Mr. Randy. Mr. Randy. Jamaica good life. Jamaica good life. Yes, sir. Mr. Randy. Yes, sir. Big up yourself, sir. Take care of yourself. Love. Yes. Mi a run, yeah? All right, do your thing. Thank you very much, sir. All right, people. May God bless and keep us, yeah? And you too, my brother. Thank you very much, sir. Love and thanks to Colonel Haile I, Rastafari. A Jah mi seh, yeah? All right, sir. Love and thanks. Yeah, mi king. I got you. Yeah. This is Jamaica good life, so now, here's the thing, guys. Now, here's the thing. The thing, you know, people. Jagan, come here for me. The thing, you know, when you buy from the farmers, it better, 'cause unu support dem directly and dem nuh haffi travel with the thing. Let me ask you something. You know what, Dragon? Let me ask you something from a financial, Scatter! From a financial position, yes, mi think this is very good. Yes. $1,000. Yes, man. A farm gate price, man. Farm gate price. Mi think 'cause the whole banana, you know, brother. Yes, man. Two bunches. 'Cause that a go ripe, you know. Two bunches. Remember seh this woulda charge about 500 alone or 600. Yes. Just fi, yes. So tell me, Scatter. You think farm gate price? Farm gate price, $1,000. You think this is a good price? Price is 1,000. It nuh bad. It nuh bad. No, sir. Price it for me if it was in the market. Price it at if it was in the market. He's a market man, you know. Corona time now, you know. Him know. Right. Four. 8, 12. Mi pay 400, 500 dollar fi a bunch a hand over another. 500 a hand. A hand? A hand, one hand. That's right. This is a hand. Yeah. 500, 500, yeah. 500. Yeah. So, one, two, three, four. Yeah. No, man, four times five a 20. No, man, a nuh four hand, man. How much hand? Four hand. Count di hand dem. How much there are? More than four. Count it fi mi. So, yeah, yuh get di right with it. One, two, three, four, five, six hand. Six times five is how much? 30. $3,000. That's $3,000, my brothers. Yes, yes. That's 30, about 25 US dollar. That's $3,000. Yes. What's a pumpkin scatter? Yes, him coming again. $70 a pound. So this about 3 pound. Weh 3 pound, wah? But what yuh think? 5 pound. 5 pound that? Minimum. Oh, brother, we already gone 3,000 pon di banana already. Yes, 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 yes. And di sugar cane deh and di pumpkin and di, and di cooking banana. So then we not even have to check di maths. No, no. It gone out, it gone off di roof. Yes. Di maths gone off di roof. We not even have to check it no more, Scatter. Yeah, man. It gone. Yeah, man. So if di people come to Witney, yes, at di farm. Right at your gate. Yeah, man. Yuh can open up di farm right yah so. Yes, yes, yes. That's why marketplace. So if dem link mi, mi can give dem unu number. And dem come right yah so and tell yuh weh dem want. And weh dem a bring. And since yuh a di market man, yes, yuh will find it and make sure money run from yah so, so unu nuh haffi bring nothing go nowhere. Yeah, man. Right money. And di right move. Right money. Yes, yuh know, yuh a go charge yuh price, man. Yeah, man. Right money now. Scatter I a go charge yuh price. We are enterprise, yuh know. We always a make things easier. It's a business yuh start. 200 pound a fertilizer, mi a scatter round pumpkin root deh right now. Weh yuh seh now? Seh 100 pound bag a fertilizer, 110 pound inna it. Mi a use it right now, a do so. Round pumpkin root, and mi a go burn out it deh now. See? And when di time mi burn out it, all mi a do, spray wid Diothane and Caratrax, tek off di bug dem off it when yuh come deh, a so dem tan. If di pumpkin likkle so. A egg. A egg. A dry dis dry yah. It crack. Dat one yah dry. Good. It good? Yeah. Very. People, if yuh don't have links wid di farmer dem, yuh know, inna Witney or wherever unu find unu farmer a di future, so we haffi help dem fi keep mek di things better, yuh know. Scatter, mi have some more food fi yuh, yuh know. Yeah, man, that's Mi have some more things fi yuh, yuh know. Let mi tell yuh something. When mi a leave today, mi seh to miself, mi a go bring something fi somebody weh deserve it. Just a give yuh some oats. Yuh see mi? Some pasta. So mi a go give yuh a regular mi buy, yuh know. Eh? A dis regular mi buy, yuh know. Yuh buy it? Yeah. A yuh favorite? Yeah, man, when mi go inna di supermarket, a what mi buy. So yeah, well, this is di bag. Yuh know, more if yuh have dis thing as a gift. Yuh see mi, come, let mi tell yuh something. Yes. Him earn it, yuh know. Yuh see dat man yah? Him, yuh know, him nuh bless di whole place, man. Yuh see? Bredrin dem in. Because, yuh know, brother. A just di taste, a just di love. Love, Natty. Love. A just di love mi a show yuh. Love, love. Because people will seh, "Why yuh a give di man a natural food?" A just what mi have. Yes, sir. Yes, sir. Yuh have di natural, mi have di unnatural, so mi show yuh di love. Yes, sir. Yuh see mi? Yes, sir. No matter what. Yes, sir. A just di taste, and when yuh eat it, yuh seh, "Yo, Ron come through." See man, man. Yuh see man, man. Yuh see man, Ron. Because a pure love yuh have, yuh know. So until dat Ron deh, yuh know. Yes. Yes. So, I tell yuh, I give a thanks to di Most High, yuh know, Ron. Well, oh man, we a go deh yah, we and yuh. We a go deh yah. This is the beginning of our journey. The dragon. Where the machete dem have it in there, so. Put in it, man. Put in it. Di dragon, man, di dragon a go roll. I just put him in, yuh know. Weh di machete deh? Wi tek it up? Man called Randy pon it wid dragon and di man called Scatter. Call him. Give him di real name. Aye. Weh dem call, weh yuh call him? Beng. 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 Yeah. BNG, like di, a beng. Beng. Yeah. Real Maroon. Yeah. So this is the real Jamaica good life. Yes. These are the men from Witney. Witney. Original slave property. And we're gonna see the arch. Yes, the Lords and the Clerks. How far is the river from here? Yeah, go see it to us. Eh? I didn't know there was a river nearby. I thought only Noisy River was around these areas. This one name weh dem Peace River. Yeah. Yes, part of the Peace River channel. Yeah, we're gonna see it down here. It's a pleasure to be among you gentlemen. It's not a bad road. No, yeah, we just time. Gonna dry the edge. You can ride down. Alright, see the arch, yuh know. Approaching the arch. The arch. Yes. Tell me about the arch. What's the history behind the arch? It's an aqueduct. Aqueduct. Built tall. Entrance to the slave master's compound. Oh, this is the slave master's compound. Compound. We are entering. We're entering slave quarters. So this was a gate. The gate, the entrance to the slave master's compound. Wait a minute, shouldn't we say a prayer before I enter? Yes. The Almighty free dem. Yes, hail up black man, hail up black man. Black man a contractor, yuh know. Yuh see, so mi free dem when mi come through. Hail up black man. A black man construct this, yuh know, slave, yuh know. Eh. Yes, then watch it. Perfect arch, yuh know, Rasta. Hey, man. This ya inna 400 year, 400 years, yuh know. The man weh do this, I come observe seh when dem fi pay him, dem kill him. And that's what dem do to black people. Yes, dem kill Jack Emmanuel, the man weh build that. Yuh hear weh him name? Tell him him name. Jack Emmanuel. Original black scientist. Because fi build that the arch, yuh know, yuh haffi come from yard. Yuh hear the echo down inna Rasta. So this was the slave. Yeah, the water, whole other basin. The water travel and it go round. Aqueduct. That So tourists come look for this? No. So no tourists nuh come round here so? No, man, this ya 400 years, yuh know, bredrin. So Jamaica nuh mek tourists come here so? No, man. Expose, yuh nuh expose yet, man. Yes, nuh deh pon map. Yuh nuh expose yet, man. And now when yuh introduce mi, mek mi put it pon map. See the big tree deh, a cotton tree that. Alright, look, alright, focus, focus. No, the cotton tree that. See it. A 500-year-old, that one deh. See him, see him. Plant when the slave master come. Grow with him. And that one deh turn. Yes, see him, see him, see him, see him, see him. Yuh see him, how him turn, so like the arch. Bredda, this is a special place. Anywhere they grow, it's a special place. Yuh know, yuh mi seh Lords and the Clerks. The Lords and the Clerks. Yeah. Dem a slave master. Down So this wall, a lot of people don't know about it. Only the natives. I see. Another part right there down so, yeah. Oh, that's the other gate. Like that, you know, inside the yard and more. So dem keep dem in this region. A the white man come in and that will be like. The enter fi come in. Enter and exit. Yeah. So that's the exit. Yeah, right. Both entrance and exit. Oh, man. I have to do some more reading up in Witney. Yes, you have to go in the history. Witney property. This is Randy, Jamaica Good Life. So my bredrin dem, see him deh, Dragon. This man is not new in my life. Foundation, 15 years. And now we have Scatter, we call him Beng. Yeah. You see mi? And this man is, man, and him a di farmer up yah. The man says one goat. I could turn him around. Are the real farmers, humble, righteous men that walks the land and live the Jamaica good life. Yuh see dem always a smile. No problem. You guys don't have rent problem. You don't have health problems. You don't even have money problems. We don't have food problems. Do you have woman problems? You know, take it topography, you know. We don't have no problems. Okay. Down so and clean fi di whole a mi farm down so under water. Okay, so this here is the water. When di river come down, di flow. It flow. So mi a tell yuh, it clog up, yuh know. Okay, it stopped. Okay, got it, got it. This river, this channel should be cleaned. Yeah. Properly cleaned at all times. Yuh see if it clean from right there, go right down a my gun corner down so, all water gone through. So who fields are these? Different farmers? That's, a old man do it and left gone, yuh know. A man seh, a man seh Jesse. Jesse, the same guy we just saw. Yes. Jesse deh so now. Yeah. We're going down into Beng farm now. Okay. Where we can reach, yuh know. Wow. This is Look at the topography. Take dem land deh. And mi bredrin that when mi call in Pana, clean farm this. Yes. Yuh seh belongs to yuh. Yes, man. Yes, man. Wow. That's his farm? Yes, man. And what is he? So now the ancestors left it through generation. And that's why mi nuh care out dem, dem man deh from, yuh know. Dem man deh inna work. Up inna that flat deh. Okay, so basically, no, this wait, wait, up there? Yeah, man, wait. Get the banana tree. Okay, okay, so dem clean this up. Yeah, man. What? Pure pumpkin. Pure pumpkin. No, this is a old white boy slave master property. Okay. And it hand it over to the system and the system. People just utilize it because the system nuh give the people dem properly yet. And all a these man a show seh a dem fi get it. Seen? Cause all a dem man a just come yah come clean up dem place and plant banana and cane and everything, yuh know. Yes, Beng a di man weh bring dem a, yeah. Exactly. Okay. So, Beng a di pioneer. Beng, it was your land. Beng a di pioneer. Your father left it for you. Yeah. My father left it for you then, because my father. Yes. Yes. And Papa too. A di rain that? A di river water run so hard? A yuh this? Banana. Banana plant deh with fruit in it. Yuh have plant too? Yes, man. Beng a farmer man. On the farm plantation, yeah. Jamaica good life, what yuh seh? We inna di farm, people. Unu know seh mi love farm. I love fi meet di people dem. See di banana deh? See it deh? Wow. Look pon it. Dat one deh look good, man. Yuh have sugar cane too. Toss mi a sugar cane, man. Mi a go eat it till mi full. Look deh, Beng, yuh have everything. Yuh have sweet sap and cane. Okay. Di planting deh ready. Yuh have pear too. Yeah, man, June plum. Yuh have June plum? Yeah, man, I have one big tree fall down. See pear weh pon tree deh. Yeah, yeah. See him pear suppose to deh pon da one deh. Right? Yeah, everything and Coconut. Coconut, everything weh I plant. Oh, yuh got some nice coconut. Di man dem climb di tree. Yeah, but mi nuh plan climb it, mi waan drink it. Yuh drink it. When yuh hungry and When yuh hungry. Get mi bredrin climb di tree and wi drink and full wi belly and belch. Wi haffi go climb one when wi come. Yeah. Yeah, so wi a go stay inna Jamaica Good Life. So now see how wi do it. Mongoose, come here. Wi see a mongoose. A banana I smell. Cut a cane fi mi. Cut one mi can plant. Cut off di top. Yeah, man, see it deh. Real farmers of Jamaica. This is Randy. Yes, yuh see dem cane, dem joint, dem short together. Real life people. Real life. Rain a come, so wi a go shoot out. Yes, I. Mek wi move. Yuh carry come here from where? Yeah, from down where I deliver Manchester, Rambo. Eh? Yeah, every man almost have your energy. Yuh have castor oil too. Sweet and fine. Hey, hold di camera in front with mi and Bing. Go in front a wi, run. Which way? Just like it is. Just walk back way. Mi a go hold it good, man. No, di other way. This way. No, no, hold it up so. Alright, now. Hold it so. Yes. And go forward. Just stand up and mi and Bing stand. This is Yes, mi a show yuh now. Just hold on. Yuh see it? Yes, and just hold it same way. Mi nuh haffi click nothing. Nothing. Eh? Nothing. Mi nuh haffi click nothing. Yuh see di white button? Yes, with a red inna it. Yeah. Just yuh see di white button. Press di white button. A white button with a red sign inside of it? No, just press di white one. Okay. Yuh see two. All right. Very good picture too, yuh know. Alright, wi could go. Yuh know seh a banana leaf yuh want. Yuh know weh dem seh inna Africa? Cut a banana leaf. Yuh know weh dem seh inna Africa? Dem seh di plantain leaf, it was God, because a di plantain leaf cover di world. So dem cut di plantain leaf and cover dem fi shelter. A dis one yuh must use when rain a fall, man. See it deh? Don't mek di rain touch yuh head. So, Beng, yuh never used to do dis? Yes, man, I cut thatch, man. I cut tree and cut thatch and banana and everything. I mek yuh likkle stand up with di rain. Right one. Yes, sir. Yuh go alright. Nah fall. is good. Yuh see, di ting is, I provide umbrella too. So, no need fi umbrella, breddas. Yes, sir. Well, this is Witney Slave Headquarters. Look at this, guys. This rain is bad, but the banana leaf is. All you need to do is protect your head. Onward movements. Yeah, man. Yuh seh now? Yuh get di tractor here. Yeah, tractor. Yuh done clear, man. More work. More work. And di land flat enough. And di land flat. All little trench di land. Yeah. Draw off di water. Yeah. Vegetable. All callaloo dem. Callaloo a cut, mi cut callaloo. I seh, hey, down there. Yeah. Anyway, yuh can see. Yuh don't need tractor. So yuh plant it one time. Yeah. First time and no more after. Yeah, yeah, mi a deal wid dat deh bredrin deh, dat is. Yes. When him come in and after. So, mi waan dem all di while, yuh know, like bredda Noah, yuh know. Dem a go look fi cow, I nuh send dem gi no money fi go buy di cow. Right? Right? I want to spoil dem too. Let mi buy some jump and big cow dem. And set dem a bush. Want some, yeah, good sheep and thing. And tek di water all di time afternoon. And di rain come afternoon. Yuh get a drought, yeah. Enough fi eat. Yeah. Yeah, yeah. Yes. Yes, Father. What a day. Yes. Yes. This is the life. Oh, go on, doggy. Weh di dog name? Come here, come here, boy. Come, come. Come, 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 come. Brown girl. Brown. Ah, come on. My friend dat. Yeah, my friend. My friend. My friend, man. Him friend fi see yuh now. Come, doggy. Yes, Beng. Open it. Beng, boy, enjoy di knife, yuh know. Eh? Bless everything. Yes. Yeah. Boy, enjoy di gift. Yeah. And thank you for the gift. Yeah. We a go see. Straight to the Most High. Yes, sir. We a go see. Yes, sir. Work with the vibe, 'cause this was a pleasure. This was supreme, you know. Yes, sir. This was supreme, and the world is gonna embrace you. And yeah, anybody will get to reach out and make open thing for Well, this is the beginning, you know. That was the beginning. 'Cause the next stop, I want sip a soup, sip. We a cook some soup. Yeah, man. Yeah, man. Coconut and pumpkin and this thing we a go put on the thing. Yuh see, that's the next thing we a go do. Yeah, one a dem deh, yeah. All right. So, bredda, love. All right. Honor. Respect. I know people a go call mi to reach yuh, but mi a go filter dem first. Yeah. Yes. Thank you, Beng. Supreme. All right. Supreme. Talk wid dat one. Well, a down inna di bush, man. Him did a cut off a chat, a plant sitten, a walk through, a him did a reap something. Yuh nuh see it, mi nah even eat it. Di other day, yeah, di other day, di did have some hog, yeah. Buy one a fi I bredrin, bonafide chuck. Wi lef hog dem and it ripe banana, it money, it everything. Yuh nuh know seh I just get disgusting and then sick. I know. That's him dead. Him dead, man, running belly. A so dem tick. Too fat, di bwoy dem seh. Mi haffi just shake mi head and seh, "Watch deh. Watch deh." Mi haffi just, a so mi haffi a just rest. And a look pon di same thing. If yuh waan come, mi sell him three time out a him. Real thing. If yuh waan woman come, mi sell three time out a him. Yes. Just like that. Yeah, man. Yeah, but that's how life journey go, yuh know, di Most High know everything. See? No. Yeah, yuh mek mi day, Supreme. Yes, sir. 'Cause inna life, yuh know, Yes, sir. yuh try fi show love as much as yuh can, and it's hard fi find people can receive it and give it with a smile without condition. That is. And that is what unu, mi feel wid unu. Unconditional love, And a circle of joy. When you give, you give, you give, and a circle, circle, yeah. Yes, sir. Right. One a di girl name Shelly, a brown girl, one a mi school bredrin pickney. I a come in one evening and Gloria hear di donkey bray. And Shelly seh mi fi carry him halfway. And mi seh to Shelly seh, "No man, mi haffi go in weh a tan up right which part mi a tek off di load off a di donkey fi help I." Yuh know seh mi gi di girl a piece a cane. And di morning, I deh pon a corner a reef wood, weh a dark in di call deh so. And a look some work. Cause mi hear seh mi bredrin a come deh come gi out di work. And mi bredda, when I did deh, I hear a sound seh, "Shelly dead. Terence kill Shelly." When I lef, nuh waan nuh bodda wid no work. For mi shop inna di road like yuh van full a ganja. When mi seh to di I, when I go back and reach yard and start tek out di herb and a put it over school and a community centre inna piece a pansy and a bush like dem fine leaf tree weh grow up nuff and thick. Hear mi, man. A several police pass I and just a look so pon I. Yuh hear weh mi seh to di I? Just a fi a one weh look pon mi. And dat mi nuh plant back no more weed and fi ketch no more herb like dem deh. Mi just hold mi corner and just. So when mi see dem come free weed, I did free weed long time. The Almighty. Yuh get mi? I did free weed long time. Weed a nuh no bush. A just a likkle bush like peppermint. Yeah. Yuh get mi? Yeah, yeah. But dem put it so powerful and terrible. And a one likkle beanie bush, all di baby, when di baby a fever, boil one leaf and gi him. Him alright. Just like when him have fever and yuh a one seed a tree a yuh yard. And dem dat, yuh know, Ben. Eh? A one guy load a police dat, yuh know. Dem nuh Babylon, I feel dem and know dem, yuh know. See? A dem dat, yuh know, Ben. Four a dem inna di car. Hear weh I seh to di I, see dem deh. So yuh haffi just I see di man, see know di I self and dem dat, Ben. Know everything. Know, see, dem haffi, yeah. Yuh seh dem just haffi pass. Yeah, dem haffi go through. Like how we a stand up and look pon dem, yuh know. Yeah, man, yuh have nothing fi do wid I, man. And dem just haffi pass. Yeah, man. I walk pon di road from up here, and mi a go down inna Porus Town and there no creek. And di man dem up pon di crossroad up a West Street. Mi pass deh wid mi spliff, di man dem seh, "Gwaan through, Rasta, yuh a big man." Yes, man. And a God mi gone through. Yeah, man. None a dem nah run and jump down pon mi herb. No man ain't afraid a yuh friend. Yeah, powers hold it. Living death if dem touch nothing. Almighty out. Yeah, man. The Almighty I deal with, Rasta. Yes. Pleasantry. No, honor, respect. Give thanks to the dragon. We are bing up. Up. Straight up. Respect. This is Jamaica good life. We seh, man call. Everything good. We done know how it go. And we soon come, we soon forward. Any day, any day now, and mi a go come early. Seen? Mi know yuh a go a bush, man. Mi know yuh go, yuh know. So we know yuh fi time, yuh seen? We seh Jamaica good life, it's not a cub life. Man call Hot Feet, yeah, big up yuhself, Hot Feet. Dem seh Jamaica, good life is not a cob life. Wi nuh live inna cob. Wi nuh live inna cob. Wi a nuh fowl. Wi a nuh fowl. Dragon, wi a nuh fowl. No, man. We're not fowl. No, man. The man is bird. Man is eagle. Yeah. Man is dragon. Ice, ice flying all over. The flying lion. Yeah. The dragon. Yeah. This way. Yes, right. Not wrong. This has been a great journey. A new adventure for Jamaica Good Life. This is Randy and the Dragon. We bring you the best in the world. Seat belt up, Dragon. Wi nuh want nothing fi happen to yuh. Safety first. Almighty up. That's what we say every time, Almighty up. It's a blessing to be among great human beings. Have unconditional love. And I tell Jamaican dem seh on the farm and keep up everything up. This is Jamaica Good Life, Randy. Deh pon di work, but now mi a go put on my seat belt. Hold it, Dragon. Hold it steady. Be a general. No shaky, shaky. All right. Hold it pon di dashboard. Yuh nuh film di dashboard, yuh film di view. That's what yuh film. Yuh think yuh strong enough? What yuh mean, man? Yuh think yuh strong enough for di journey? What yuh talk about? Yuh ready fi go to Westmoreland? Yes, man. A dat dem know mi a go, because mi a go bring yuh up a my bredrin weh is a original radio operator inna JBC. Yeah. Yeah. Serious thing, yuh know. Yeah. Dat a di next move. Yes, sir. Surprise visit from mi bredrin inna cave, yuh know. The Almighty up. Yes. I'm so happy. Mi recommend that yuh traverse down the hill ya slowly, yuh know. Okay. Very slow. It's a steep hill and it's a narrow hill. The Almighty up. Yeah, mindful that. All right, people, Jamaica Good Life, see that? Go down inna low gear. This is not a cob life. No. We nuh live inna cob. No. We're not fowl. No. We're birds. We are dragon. Yuh know, yeah, yuh know what mi realize about life? When di voice seh, "Don't worry," Dragon, yuh not supposed to worry. No. If di voice seh, "Don't worry, don't worry." See. Yuh understand mi a seh to yuh? But what's worry? What's worry? Yuh worry. Weh yuh worry from? A civilization mek yuh worry. Like a materialism, yuh know? Yes, I. Randy pon di wheel. Yeah. Randy driving di steer. You know, my prayer is that I will forget the past and live in the now. It is a struggle. I always remember those dirty cow. So now, look at the view in front. The view in front. Dragon, what mi want to do is forget the past. Yes. Because the past cannot last in my current existence. No, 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 no. And right now, we want to move forward into the future and enjoy the now. Yes, yes. But forget about the dirty cow dem. 'Cause we nuh eat meat no more. Yuh see mi? A strictly certain ital thing we a deh pon now. Randy a come into the element because we go back to the teacher. Yuh know, we seh we nuh deal with preacher. No, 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 no religion. Yes, sir. Original. Original, indigenous. Yes. To Jamaica. Easy, easy, easy does it. Love the mans upon dem T-shirt, dem son. How you doing, sir? It's a pleasure to see your greatness. And you have a grandson too. I am Randy from Jamaica Good Life. Bredrin, man, bona fide. So we go call yuh, come check yuh and sit down and reason. Yeah. You behave yourself. No, man, I with the farmer same way, yuh know. Yeah, the farmer too? Yeah, man. Yeah, man. We come see yuh. But mi nah get no help, so. See, ah. And mi cow dem, mi just come move inna bush deh, so. Okay. What kind of, yuh nuh have help from him? The man wanna go take over? Eh? If him tek in education, mi nuh want him do dat. Yuh nuh want? But him can enterprise it, yuh know. Him can hire people fi tek care of the cow dem and do the export. Yes, that is true. That is true. So finish school but and the thing is that now, yeah, mi haffi go have more land. Maybe him can just give unu like three or so. Or five. 5 acre. Or even 10. Five woulda do mi well. Yuh see? Because mi done just carrying a herd a cow go in deh. But mi just a tell him a while ago seh, mi a just buy two cow and two more pon dem deh weh mi have deh. And let it through. Alright, we a go link wid yuh. Yeah, man, link wid mi anytime, man. Alright.